Tinapalabas. Namulit agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Miyerkules, 22 ti mabilang iti bulan ti Nobyembre 2023. Idanon mi kada kayo ti sabali man na parang ti programa Tinapalabas. De La Cruz, kadwa ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Awisan da kayo kadanggay mi ti lasod ti may nga oras papagayam tapno intay basaen deto'y surat nga nakaypalaunan manen ti napalabas iti biyag ti may sa pagayam. Ngem kasangwanan papagayam ngintay rugyan nga nukiben ken basaen deto'y nga surat agyaman tayo karili sumaganad. Pagyaman tayo ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta manipod iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Ni Ma'am Elis Tamayo, manipod di jay Mililani, Hawaii. Tipugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center. Yang masarakan di Balintawak Street, dito Siyudad Tilawag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka dito nalalay nga aircon technician sa tapnornusen da ti problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Tipugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, masarakan masarakan di Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinmatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyaman ni Dr. Alan Thailand, manibod di St. Camillus de Lelis General Hospital, di number 121 J. Flores Street, Lawag City. No darigrik na inyo di Baguio, kahit yung ay konsultari ti doktor, mapani di doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand, di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan.
King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids when no necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket may nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Kaya ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Papagayam ngiti padayawan ngay base ti deto nga malim. Ket surat nga nakaipalaunan ti napalabas iti biag ti maysa nga pagayam nga kayat na iti paawagan iti nagan nga Anton iti tangatang. Ay sa tuloy di surat ni pagayam kayo Anton pinapalabas ko manong ka manong Robert tininagasat nga oras ken kanitom. Kastamet ten ti co-pilot. Diri so amin nga dumdumnge gagbuybuyay ti deti nga programa. Nga sipud na rugyak. Jakon na palawas ti ore maysa kadagiti paset na. Nagbalinen nga liwliwak ken kastamet ten mga panganangad-adal ko iti napalabas met iti biyag ko. Adda dagiti maibasa nga no daduma ket kaarngi dagiti pasamak iti biyag ko. Ket dito'y kabsat nga kasla maalut-ut manen ni Saem. Kasla paspasarek manen ni Rigat. Kasla sidsidirin nak manen ni Konsensyak. Gapu iti saan nga umiso adana nga innak sinurot iti dito nga biyag.
Amok nga, adu di kiti mangumsi ken sana mangayat iti agbalin na padas wenno kapadasak. Nga mibislin ko da ito'y kaspaset iti programam no maikari. Baring at damit di kiti mangayat, ket maalot o ti adal sursuro, ken liklikan di kiti banag, nga saan nga umiso. Nabak na nga pamilya. Nupay may saak nga inanak, Manong Robert. Papakin mama ti awag ko kari tinaganak kanya. Ngamin ket daytoy tinsuro da seafood food ko. Wen manong, papang mamang, dayta ti nabatad nga awag ko kadakwada. Awanan kami di kabukbukudan niya pagtaengan, mangipaneknek iti, kaawan ti kabalinan, dahil tinaganak kanyak tapno, mapatakder ti, balay nga proteksyon, iti anyaman nga kalamidad wenno, isang bay ni panawen. Agup upa kami ti may nga daan a balay, adaan dito ti 2 kwarto. Ti kagudwa ti diding na ket sementado, idinto nga ti kagudwa aging gana iti bubong ket tabla nga daan, Manong Robert. At dapat ket din di parte na nga binukbok wenno ananayen. Laeng agbalbalin nga kanayon ti panangkita ni Papa iti sitwasyon ti diding. Pulpulagidan na detoy kariri usado nga 7. Wenno anyala ditan nga mabalin nga kabuteng kano digiti anay, tapnon ti kasta, saan na mamimpinsan, amarugnay tinasao a pagtaengan. Sublian ng tamanong editor Pusek Elementarya. Graduation Day, kabsat ko. Nalpas ti programa pasado alas 11 nga tayo titeng nga ti Aldao, edi agawid kami di balay. Medyo adu di kiti sagana. Talaga nga sinaganaan ti amak ken ti inak, Manong Robert. Nga daytoy ti maysa kadagiti dakkel a burburtya wenno maysa kadagiti saludsud. Kadagiti karubame. Awan ti permanente nga pagsapulan ti amak ore ti inak. Ngem kasla saan kami met nga agkurkurang, Manong Robert. Nagbalin met a burburtya kanyak no payno. Naganus pay laeng tinakem ko no sa dinno ti pamatpataudan ti amak ken ti inak. Iti agserbi ka na kami. Nupay kasta manong edi manarimaan ti selebrasyon. Ado digiti gagayem da papa ken ni mama nga imay imatendar nga dagitoy ket padada iti pamaltuadan wenno pamataudan. Nakababain ko nga dakamaten iti programam nga mawan ti mabalin no saan nga maibunannag. Sumursurot ka rin pagsusugalan ti amak ken ti inak. Tay makun ko na nga atong king ken atong queen. Isuda ti mangiman maniheri ti pasugal. Isuda pa ikit di manong ti paggaamok nga mapanmang kontrata ka rin ti minatay. Tapnon ti kasta mailamay detoy ket maarkila. Patauden to ti grupo di ti kasapulan. Ken no duma ko nada makatulong unay detoy gaputa mapataod di ti kasapulan bayat ti panagpunpon. Ti pagbayad ti balsamar ken ti lungon. Dagiti may pamirienda ka di ti mapan makilamay. Kang runaan na, ti maangay to apadaya. Magatang ti baboy,
Maluto dagitoy ket maiserbi kadagiti makipamumpon. Gapoy di kastoy ng pamataudan da papakin ni mama wenno papangkin ni mamang Manong Robert. Narwamak nga agmaymaysa kang runaan na iti rabi. Narwamak nga mangisagana iti kasapulak uray no ti aldaw. Ngamin kasla aldaw da ti rabi. Ket wenno kasla aldaw da ti rabi ket rabi da iti aldaw. No sumangpet da iti nariwet pay addan pandesal Manong Robert. Addan ti makan nga mabalin ko nga ikape. Ket dita ngagdiretsudan ton iti pagturugan da. Ibati dalamit latamit ten ti kantidad. Nga kasapula ka numapanak iti pagadana. Adda iti gundaway nga saan akong nyagluto iti balon ko gaputa kwarta latan ket gumatak latan iti karinderya wenno kantina. Kasta ti nakairuamak. Kayat na nga sa wen kasla maka pagsulsulo no ti panangistimar ken panangisagana iti bagik ti pagsasaritaan babaen metlaeng iti tulong dagiti naganak kanya Manong ko. Iti makapanpano iti bisita nga imatendar iti panaggraduar ko iti elementarya. Madama idi ti gidulin digiti sumagmamano anabati, edadda kami ti uneg ti balay. Oh, anya ti plano? Kunani, mama kanya, kwento ni mamang ko. Anya pa ino diti agadal. Simmaning bat ti amak. Beamon ti adal-adal anton. Abilidad na deta. Makaadal ka ken saan, kwartan tumet laeng ti sapulen. Aglalo, awan iti masnop, wenno permanente nga pagtrabaho ami ni mamang mo. So nga, masapul nga, maadaan ka ti abilidad. Abilidad nga kumita iti kwarta, nga uray awan ti adal. Gastos laeng ti adal. Balikas ti amak. Di mo kunaen nga, tumulag tumanen ti. Hoy. Sabding mo ti, kaya't mo mabaliksin ha. Pangta ni Papang, Manong Robert. Saan na nga pinaituloy ti balikas ngem nupay kastakas lamawatak nga tumuladak tumanen kadakwada nga ti pamataudan naket panay nga kasla di pang namnamaan no diket tay kunada nga kapit sa patalim nga kasla kadakwada. Nagbalikas manen ti ama ket kastoy di balikas na. Oh, napagturpos na ti elementarya nga deta ti pamataudan ta. Apeket din nga dito maituloy. Ket no tumulad ka data ti anak mo nga ni Anton, sigurado no maabilidad, maisuro ta kasi abilidad ta, sigurado nga agbyag nga saan nga agrigat. Ado man ti nakaadal dita nga naka-empleo da ngem agrigrigat da. Saan ka di? Wenangem saan mun nga ikalintigan pa iti kayat mo bakit? Amun ni Anton ti kayat ko mapasama. Masapul o masursuruan. Masapul nga usaren na ti abilidad na taplon ti kasta. Agbyag ka rin di masangwanan nga uray awan tanton. Agtimek iti dedi agundaway, ngem amok nga awan ti mabalinak. Sabali ti amak, Manong Robert. No anya ti desisyon na masapol nga isu ti matungpal. Baysa ka diti kang runa na pagsasauna ket isu ti ama nga rumbe nga masurok. Na ano anya ti balikas na ket isu ti may patungpal. Isu nga saan ako na nagtimek. Sabagay Manong para kanya kuno
Rok-rokodek ti kabali na kiti pagadalan, nakapuya. Kinagpaysuna, passing grade, ti gradok iti pa nagturkos ko. Ngamin at digiti gundaway nga kasla maburburi-burang. Aglalalo digiti maipalpalapayag nga saludsud wenno balikas kanya may panggiri ti pamilya. Sa dinungat ti pagalalanda iti agserbi ka dakwada digito. Rinabi nga awanda. Rinabi nga agmaymay sa ti anak da. Nimbakit dita awan ti mapamang sirrek iti pagtengan da ngem. Anyang arut ti anak laen da iti unag ti pagtengan da. Ti anak da. Dagita digiti may palpalapayag kanya. Adda pa ikit din digiti personal nga mangibaga kanya. Oh, sigurado may saka man nili rabi. Nakita kiti parbangon ti sasangpet ti amam ken di inam. Dagita kabsat digiti saludsod nga awan ti may sungbat ko. No diket puro pa nagdumog. Wenno panangiris kubo iti tinged ko ti aramidek no adda kasta nga madamag kanya. Kasta nga pamataudan dagiti naganak kanya. E di may isa nga bigat nga isasangpet da tato mamang ken ni Papang. Nakapuuta ko ni ti Dede Agundaway kabsat ko. Oh, luto nga rudi na ti ginatang ta. Siyak man ti bang luto? Balikas ti ama. Anya nga rud ket sang kumet nga mga lutuin ti karne ti baka. Te dakit nga min ti madiken ka. Di mo kayat nga sursurwen ti agluto. Ken may isa adaan mo yung tangarod dita, lutuin nita. Balikas na. Sikan ati mang luto, tas sikan nga tinagkurso na daging matang iti detakin. Uri lang amin nga, 3 kilo ti ginatang mo. Kirugin talatan at adayin inutan tayo nga sabawan. Aywan Anton, agiwa ka man. Kinuna ni Papa. Uwen pang. Ayun ti nga rudin ta. Iwaek. Anya ka diti iwan na. Para sinigang wenno para paksiw. Tinaduma pang sigang. Tinaduma paksiw. Kayso ti pamigat tayo kada mamang mo. Sige pang. Siya kundi makaam mo. Ala sige. Sige ti ikidem ko mambasit. Kinunana. Mayat ti swerte tayo di rabi bakit. Talaga nga. Dakkel di na naalata. Dakkel ti tong. Dakkel ti porsyento ta. Adapay na iside pocket ta. Balikas ni Papa. Madandanagan akong datuma na kay. Amangan ta makasipot di kiti kakadwata ket agipulong day ti boss. Kita garamid damit ah. Api naske na yang kontraem no iso ti panglakagan ti mesa. Pabusuyam ta tsansadal tumet into isuda ti makaigem ti dakkel a kantidad. Balikas ti ama. Manong Robert kaslar simrek iti kannigid alapayag ko digit nga balikas. Ngem pinarwar ko iti kannawan. Nupay kasta, naibulon ti Sidduker, iti pa nagbalikas ti inak, nga amangan tamaidanon, iti pan nakabusda, wino big busda, ti inaramid da, nga nupay di dain lawlawag manong, ket nalawag pa nagtakaw, wino pa ng kusit, iti inaramid da. Manong nagtugtuga kiti siled da papang ken ni mama. Pang, naiwak aminen, o may mulutwenen. Kinunak. Lutwem latan. Umuna nga. Sisyem ti sebo, ekam tilaya. Ket no masisimon, kargam ton tilasag, kisayam ti manteka na no adunay, tadigit na katabtaba. Ket into no maikirog mo, ekam ti patis. Sabod to danuman, pagburke maging gana nga lumukneng. Makaturturugak pay laeng Anton. Balikas ti amak, Manong Robert.
Papang Manong Robert. Inaramid ko ket sinurot ko ti wagas nga kayat na pa ng luto, iti karne ti baka. Manarima na lutlutwek iti rumwar ni Mamang. Oh, agburek ka din. Saan pa Mang? Kay ikwak ti danum na. Wala ta kumaldute kuman. Talaga nga maululaw kami kaputa diretsyo nga puyatin deto eh. Ag makalawasin ti banbantayan mi nga minatay. Mapangkailatan agid naman. Siya kung di makaamo. Lutwek latan deto eh, katringin kayo ito yung maluto. Alamang nga rod. Sige, mapaanag iti banyo ta. Agdigos akman sa akong to, sublian ti turo. No makaring ni papang mo, amangan tagdigos pa ito. Sige nga rod ha, agluto ka Anton. Kasama ko rin tuloy tayo na basa ni Surat Anton, agyaman tayo ka rin sumagananda. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, manipod itiya, Mililani, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipod di Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Dadarikrik na inyo iti bagiyo, kaya't yung ikonsultar doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Pagyaman tayo ba iti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street dito Siyudad Tilawag. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Center iti Balintawak Street, Lawag City, adaan ka iti lalaing nga aircon technician tapnornusin dati problema ti aircon ti anyaman a klase ti lugan. Dito ikat kukuha kinimatbatunan ni Engineer Neil Jose. Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Center, Balintawak Street, Lawag City. Daituyen tinur-uray di regisem ka di daan na lugan when no di mauawagan iti vintage car. Naglukaten di DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 when no Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy digiti umisung aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may pangget iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna nuadda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet tayo iti pandemya iti face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon germs virus bacteria tapno saan tayo nga hanlay nga COVID no diket pati sakit nga tonsillitis kada pharyngitis ket maliklikan tayo pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na iti panangdaldalus iti agong tayo mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper wenno lupot tapno dalusan tayo iti agong tayo wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo daytoy ket babae iti panagusar tayo ti nadalus nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babae iti panagusar iti
hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan, iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen, dagitoy agong tayo. Ini maluto ko tinasao nga paksiw nga karne ti baka manong Robert. Kinarga akon di iti malukong. Indasar ko iti lamisaan. Nang idasarak meten iti linutok nga inapoy. Napanak iti sangwanan ti silid. Wenno ti ridaw ti silid damamang ken ni Papa. Mang pang, nakaluto akon, mangantayon. Ganda ni nagalas 9 oh, masapo lang mangantayon. Ori syakit mabisina kon. Kinunak nga medyo impigsak ti buses ko. Ti inak ti simmong bat ket kunanay ti kastoy. Mangan kalatan Anton na imas pa'y lang iturog ni papang mo. Amangan taagunget no, riingek. Mangan kaming tumitlatan no, makariing kami. When rumwar kami ti silid. Balikas na, no pa'y medyo nakapsot. Dito'y kabsat nga kasla nakariknaak itiliday. Inaramid ko amin na kabalinak. Tapno maluto ka na imas, tiginatang da nga masida. Ngem apay-apay nga maipaidam man laing nga makasangok ket. Maipagpanakil ko kadakwada, tinaima sa lutok, manong Robert. Nupay naliday tiriknak awan tinaaramid ko. Gapoy ti marikna kabisin, sinangok digiti na idasar ngag may mesa. Wen manon, nanganak a may mesa, iti daydi agundaway. Inpaknik digit inaidasar, tinakubak iday ti ramaw, wenno rabaw ti lamisaan. Tapnon ti kasta saan nasagiden ti pusa wenno, anyaman niya. Mabalin, nga manggundaway ti kaawan ti mga tensyon ka dagitoy. Kinalubak met ti kaldero. Inpaknik digit inausar ko, babaen ti panang dalus ko kadakwada wenno panaginaw ko. Kalpasan na, rimwarak manong iti likod nga ridaw, wenno ridaw ti kusina, nga mapanitiruan. Dito'y nga nakitak ti nagkaadun a bulong, nga nagregreg manipo di didakkel nga pinuon ti mangga. Sinapul ko ti kaykay. Ti kaykay nga naaramid iti iit ti sagad, nga daytoy ket nabigkes, babaen iti pannakarupet ti punda. Nagkaykayak wenno nagdalusak. Ngamin ket kasla nakababain na nakitan ti aglawlaw ti balayme. May pakita launay nga tao iti wenno siririing iti rabii iti agnaed ngem maturog day ti aldaw kabsat ko. Inpasnek ko nga dinalusan ti medyo nalawa nga arubayan manong Robert. Panagkaykay iti arubayan. Simrekak metlaeng iti balay. Dito'y nginurnus ko digiti kagamitan iti pannakasalas. Idi inino ta malukatan ti ridaw ti silid damamang ken ni Papa. Nakapangan ka din. Kun hati amak. Wen Papa, nanganak latay tayan damat maturog kayo met pay laeng akas ko na ni Mama. Sige. Mang kami tay tuloy minto ti maturog. Agur-urnusak iti pannakasalas. Punpunasak ti basit nga telebisyon nga masansa na pagbuyaak. Idi malpas na namangan, simrek damanen iti kwarto.
Rimwarak met manong gaputa, nakitak met nga inurnos ni mamang digiti nangananda. Dito'y kabsat nga, nagtayek ti panunod ko. Anya ti masakbayak apo. Anyan to tagbali nag-aasap ko. Kasto ka di met ti. Aramid digiti naganak kanyak, tagbali na aramid ko, tapno mabiyag ko ti bagi. No kas pagarigan maawandan to. Anyan to nga tati, agbali nag-aasap ko. Anyan to nga tamit ti pamataudak. Kapag dinakmet kaya ta pagadalan ti ama. Dayta ti nagbalin sa lutsud ko iti bagik, Manong Robert. Awan ti makaumanay nga balikas, when numaurnong ko nga letra, tapnon masungbatan ti sa lutsud ko iti bagik. Puro sennaay, puro itatangad. Manaksid lang iti panangidawdawat ko iti Diyos, nga nuwen ken mabalin tarabayan na. Tarabayan na ket di nakbaybayan ket itunda na iti iwiso awagas, wenno da na, tapno masurot ko ti kinaimba. Atawenin tinapalabas, kalpasan ti panagturpus ko iti elementarya, Manong Robert. Nang rugingag problema di iti pagsusugalan, karig iti minatay. Pakairamanan galyera, Manong Robert. Maipawilen babaen karig iti lokal na gobyerno, iti panang yuswat iti panagsusugal. Adda pa yan di iti gundaway nga, naipan iti karsel, da papang ken ni mama. Gapu iti panang ipilit da iti sugal, karig iti minatay. Tiliwen ni dadi iti pulis. Nagbalin nga man nagpungpungtot ti amak. Kastamit tentina, kaputa awanen ti pamataudan, Manong Robert. Maria Josep, adula unay nga mi na mapampanunot di iti ngagtuturay. Anya ti pangipawilan di pa nagsusugal ket kadwa di iti nagminatay di iti agsusugal. Makatulong met ti aramiden tayo panagarkila ka di iti minatay. Balikas ti amak. Anya nga rod ti mabalin mo, no iso ti, desisyon di kita agtuturay. Maria Josep, dakila problema dito. Sa dinupay ita ti pangalaan iti agserbi ka datayo nga talo. Balikas ni Papa. Talaga nga maburibor, Manong Robert. Sa anak nga makauni, awan ti amok nga ipaay nga suhestyon karakwada, no kasano nga agbiag kami. Wenno, maalya na ran, tinaldaw-aldaw ka sa pulan mi atalo, para iti panag biyag, Manong Robert. Saan na kaskaridi parbangon nga da digiti maisang pet amakan. Karne, tinapay, agserbi ken sabsabali pay, Manong Robert. Adda pa yan digiti rabiing nga saan da arumwar. Ket nukasta nga agtitipon kami di sangwanan ti telebisyon. Problema man ti pagbayad iti kuryente. Awam met lang aminin ti paglawlawagan ti sitwasyon. So nga masapul nga mausar ti abilidad. Balikas ti amak. Anya nga abilidad ti kayat mo nga sawen. Ada ka di pa'y sa bali nga pangusaram ti abilidad mo malaksi di ti panagpasugal. Tilaing na tayo ti awan ti remedyo na. So nga masapul nga agalibtak ta. Palubos na nga ron nga matay tayo iti bisin when numatay tayo nga simumulagat gapu itag mga sitwasyon. Panakay sarding ti mabali na pang lakagan when pamastrikan. Sana, masapul nga, agaramid tayo ti pamuspusan. Anya ti, aramidin ta pamuspusan. Siyak ti makaam mo. Masapat nga maturog kita, kit into do parbangon rumarta. Anton, agbantay kayo ti balay, saan ka nga rumar? Aging nga saan kami nga sumangpet. Sa dino ti papanan nyo amasapa. Papang, mamang, saludsud ko.
Chenda into Nubigati jay syudad. Agpa syudad kami. Anya to brayo jay syudad. Ket mangkita kami ati mabali na pamastrekan tapnon sa antay nga matay iti bisin. Si Kamit Anton may sakapay. Balikas ti amak. Bulon kon nga ti Macder manong Robert gapuda Jack kayat ti makipin na pilit iti amak. Ket simre ka kon iti silid ko. Ni Maria Luisa Eusebio Gisulsona, ni former barangay chairman Edison de la Cruz, San Nicolas, ni Ma'am Teresa Libed Loyola, nga dayta ijay Batak City, aga po ijay United Kingdom. Kastapay nga kablaawan tayo iti panagbubuya ni Ma'am Elis Tamayo, manipo ijay Mililani, Hawaii, ni Mr. Hill Paraiso, manipo daw po ijay Cagayan, when no iti anya nga ilit at tayo, diti ayan ni Apari Cagayan. Thank you very much for watching, paring Hill Paraiso. Kaya kasabit na nagyaman tayo ka dito sumaganad. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121J, Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo iti bagiyo, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121J, Flores Street, Lawag City. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawag Street, Lawag City. Adaan ka rin tinalaling aircon technician, staff na urnusen dati aircon ti anyaman na klase tilugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, kukwa kinot matunan ni Engineer Neil Jose, masarakan ti Balintawag Street, diti syudad Tilawag. Agyaman tayo kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Mililani, Hawaii. Ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae, pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae, kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalaka ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong, diti syudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kasla saan latta nga marikna tirigat iti biyang mi. Kasla da pamastrekan latta ti amak ken ti inak.
No pay awan ti masno pa trabaho, wenno maibaga nga trabaho wenno linyada a pamataudan. Nagbalingket di nga managsursurda kas panagriknak kadakwada. Adda digiti ili a papananda aglalo no aldaw iti tiyenda, kang runaan na iti syudad, Manong Robert. Ket no kasta nga agawid da, anyan kabsata naragsak da. Adda groceria, adda digiti chichirya nga mabalin na kanin. Kastamit din ti agserbi, bagas, groceries, ken sabsabali pa'y. Nagbalin latta nga burbur tya kanya. Anya itamanen ti trabaho di iti naganak kanya. Nagtultuloy met di iti may palpalapayag sa ludsod. No anya ti pamataudan ti amak ken ti inak. No apay nga makapagbiag kami ken maited mi ti upa ti balay nga pagiyanan mi. Ken kasla kano saan mi nga marikna ti rigat, Manong Robert. Dito'y kabsat nga uray siya kita dadda nga nubok na bukel ti dakdakkel asa ludsod iti upanunot ken riknak. No sa dinno ti paggapgapwan ti agserbi kada kami. Kini sa malim, sakit tinaganak kanya. Aggapuda iti syudad, gaputa. Tiyenda manen iti syudad, Manong Robert. Anton, ay dito kayat mo gagatangin ni Diyos syudad. Nabayagi nga saan ka nga rimwar. Dito kalatamit ten balay kiti arubayan. Sa ludsod ni Mamang, ay, kayat ko kumati gumatang iti pantalon ko, Mang. May sang aminin di pantalon ko, kendaan pa yan nga maong. Agkup-kupasin. Kakaiso na lang nga iso ti isuot ko na dati papanak. Isong ano daduma no awisin dak di gagayem ko ket agpambarak. Awan ti kwartak ken awan ti suot kong arwaten. Sungbat ko ken ni Mamang, naliday ti buses ko gaputa, naalot o ti kaungan ti riknak. Dagiti insawang ko ken kuana, nga isuda ti agdadata kinapudno. Simmong bat ti amak. Sige, Anton. Hindi sumarunong pa turong mi ti syudad. Sumurot kan to, kumuyog ka. Ta gumatang tayo ti arwate mi di syudad. At dasang kabasit nga, nasapulan mi ni Mamang mo. Sunto ti gatang tayo. O sige. Agi na naakman ket, medyo nabanugak. Balikas ti ama. Inayabanak ti ina ket napan kami ti kusina. Dito'y nga nagsarita kami. Oh, naragsak ka kadi. Ta, ento no sa marunong apan mi ti syudad ket sumurot ka ken gumatang tayo ti arwaten. Naragsakak mga paiket din niya saan. Ngayon naragsakak ko mano. Naituloy ko hindi ti panag-aadal ko. Mabalin niya. No makaturpusak ko ma. Siyak tumetin ti agserbi ka na kayo. Saanin nga na kayo ti agremedyo ti pagbiag tayo no madaanak ti pagsapulan. Kaya amo na lagi pinanak mo. Saan mo ta kinayat nga minti ama midi nga ituloy mo ti panag-aadal mo. Kinamangan no saan moment lang nga may tuloy gabiti. Rigat ti biyag ken. Awan ti masnok nga pamataudan. O sige. O may kanta. Isagana ta ti lutwenta. Isagana ta ti lutwenta nga pangmalem. Total. O malas 13 iti malem. Gimatang kami ti napresko nga ikan. Isu ti iling tata. Agtinulong ta nga. Agluto anak ko. Amok. Maililiw kay ti oras mi paraken ka. Ngem, amom ka di nga uray siya kang runaan na kanya. Maililiw hakmet nga makaduha ka anak ko. Nagbalin kami nga apiki unay ti oras paraken ka. Ngem itataada ti oras ko. Agdanggay ta. Uray man laeng dito'y kusina Anton anak ko. Kastiinak nga mailiw kanumet nga makaduanak. Kinagpayso na Manong Robert sapsapulen unay ti bagik. Aglalalo no makitkitak dagiti kapatadak. Kadwada digiti naganak kadakwada.
No iti bigat ti Domingo nga lumabas da nga sa nga pamilya nga mapan iti simbaan. No ti kasta nga mumalem nga dagiti isa nga pamilya ket lumabas nga mapan iti pagtatalunan. No pay ammok nga mapandag rigat iti trabaho iti talon. Kaslaman an ninawak ti ragsak. Gaputa agkukuyog da akas may sa pamilya kabsat ko. Banag nga saan nga mapaspasamak kada kami atalo. Manong Robert. Aldaw nga nabayag nga inururay ko gapot itugot nak ti amak ken ti inak nga mapan iti agdindinamaga na pintas na lawa a syudad. Ayan digiti dadakkel nga pasdek negosyo. Sentro ti komersyo iti mismo nga probinsya. Manong Robert. Nagdigusak anasapa. Ket di ta makita nak ti amak ken ti inak saan pay nga naglawag nga nakadigusen. Kinantyawan nak ni Papang. Talaga nga, excited ka nga makapan iti syudad niya. Anton, owen apang, mabilbilang pa lang iti papang ko iti syudad. Sipod, naitawa. Ititawen ko nga sa nga pulo kitinem. Awan pa'y siguro namin sa nga pulo nga napanak iti syudad. Imisem ti inak. Ala sige, bayam. Bayam taore, aging gana tayo ti agsip nga iti syudad. O sige. Agdigos kami kini Papang mo ha. Orayin na kami. Orekit nakasukat yan. Balikas ni Mamang, Manong Robert. Adda kami iti tiyendaan iti syudad Manong Robert. Adu digiti tao. Kasla di mo ammo iti saliksikam. Idibilinin nak ti amak ken ti inak. Agbati kalaing ditoy. Orayin na kami ta. Agsursur kami ken ni mamang mo. Kas ti dati ha. Bakit? Salin no ti dati nga pagdanunan ta. Iso di pagdanunan ta. Balikas ti amak. O sige. Anton, dito ka laing ha. Anayim dito 20 pesos. Nada di nagsursur makan. Kahit mo ti gumatang, aglalo iti lumpia o inuturon, gumatang ka, agmerienda ka. Basta dito'y ka laing, isang ka pumampanaw. Mo na nga pimanaw ti inak, Manong Robert. Nga dyan mo no sa dimno ti papanan na. Ti amakit kaslag palpaliiw ka rin tao. Kaslag sipsipot ka rin makitsenda. Dito yung nga nag-obserbara. Ngem no daduma, jak masiputan ti ama. No anya digiti, kitkitain na. Ngamin ket maiayo akiti kaado digiti tao. Digiti napipintas nga pasdek. Nga pagkapuan digiti tao ken sirkanda. Manong Robert. Agingga nga, imaksaw ti amak. Dito'y nga, diniretso na ti ayan ti may sa abakit. Nga daytoy ket makititsenda. Adda bitbit na basket, Manong Robert. Nagsidukira kiti nakitak nga inaramit ti amak, Manong Robert. Dito'y kabsat nga sinibarot na ti dakkela wallet ti paket. Ket urel a dandanin ay parusisi di panangguyod na. Ken nagtaray daytoy, ket jakon na siputan no sa dinno a direksyon kinapanan na. Panangikidem ko kas na mapespes ti luwak, ididay di agundaway. Naggugu di kiti luwak, wen manong, nagtubog di kiti mata. Dahil di ka, Diyos ko, di pagsapunan di kiti nagan. Di agsibarot men no agtakaw. Kahapuan niya dito yun na pagbiyagan. Anya dito yun na nasurot na papanggan ni mamang. Agkaribuso di kiti tao, Manong Robert.
nagdanagak. When nagdanagak amangan ta amuda nga anak-nak, ti lalaki nga nagsibarot, iti walet ti baket. Kabsat ko ditoy nga saan nakasimmang sangwit ayan, dahil itattao nga nangaribungbong, iti baket. Aging nga simungad dahil iti pulis, adaddan nga nagkibayo ak. Madayo akit diket na panak iti bangir ti kalsada, sinipsiputak, ditoy nga inalada ti baket, Manong Robert. Anyan niya panagyaman ko, idi awan man laing tinagdamag kanya, no kadwak tinagsibarot, when no saan. Papagayon sa tiyong nalipas, nalibasa deri surat nga na kay palaunan tinapalabas iti biyag ni Anton. Anya ti pagbanagan wenno anya iti agbalin nga epekto na kini Anton, tinakita na nga trabaho ti amana. Indo bigat papagayam awisin da kayo tapno ituloy tayo nga basahin ti surat ni Anton. Dito yung arudi na pumakada ti programa tayo tinapalabas. Dahil di bagayam yon ni Robert de la Cruz, kinadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin papagayam ti natalinaay nga malem ti Miyerkules tayo amin na sapada, agyaman kamting kay panagdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.